ydy cwtsh, oherwydd dwi jyst yn meddwl mae'n swnio fel mae o'n teimlo, fel mae jyst mor gariadus a neis a mae jyst yn mae dwi jyst yn meddwl bod yn air lyfli. I fi, mae Dydd Gŵyl Dewi yn dod â lot o atgofion neis yn ôl o pan o'n i yn yr Ysgol Gymraeg Llundain a pob dydd Dewi Sant oedden ni arfer mynd i'r Senedd a oedden ni'n canu, oedden ni'n um, sefyll ar y steps a oedden ni'n canu a oedden ni gyd i gwisgo fyny mewn fel yn gwisgoedd smart uh, Dydd Gŵyl Dewi Cymreig Cenedlaethol efo Cennin Pedr a pob dim a oedden ni'n canu fel pob blwyddyn. Dyna ydy be dwi'n meddwl am pan dwi'n meddwl am Dydd Gŵyl Dewi a mae'n atgof neis iawn. Dwi'n dathlu Dydd Gŵyl Dewi efo fy nheulu i a jyst ella trio siarad Cymraeg i dad er bod o'm yn deall a jyst neud yn siŵr bo' fi'n cymryd gofal i neud yn siŵr bo' fi'n yym gwerthfawrogi y Gymraeg yn pob diwrnod rili.